Iginpapahinumduman lokal nga pamunuan ng syudadan Borongan ipinagit business permit and licensing office BPLO nga gindudumara nga business permit renewal nga waray pinalidad in nga da nalaya na nga adlawan Biyernes, Enero 23, 2026 aging bubuhat labi City Hall. Ininbase ang pinakauring abiso ng BPLO kundi ang pagpapadayon nini nga business permit renewal intikang hit alas 8 aga nga dahiton alas 5 hit kulub. Dugang nga pahinumduman BPLO nga dahan mga business owner sa syudad nga online na nagproproseso han ira business permit nga magbayad ang business tax ipinaagi ang Land Bank Link Best Portal agud may apunti hagalayon ang ira iginbayad. Manunumduman nga nagbago ang schedule ini nga business permit renewal aging pahilawig nga da Enero 23 kaysa handa una nga deadline nga Enero 20 tungod maraksot nga panahon na naglabay nga mga adlaw daran Bagyo Ada kundi temporaryo ang ginsuspenso ang pagpapatuman han business permit renewal. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.